Il ne respecte plus la beauté. Bientôt, on me bousculera en plein jour, sur les avenues, comme on n'hésite pas à le faire la nuit dans les ruelles. Bientôt, on me crachera dessus avec le piétinement de circonstance. Déjà, des rires se retournent sur mon passage. Déjà au restaurant, on tarde à me servir une viande brûlée, refroidie. Les signes se multiplient. Quoique j'agisse avec une discrétion quasi humiliante. Discrétion qui, au demeurant, m'a permis de dénicher de nouvelles strates de connivence. Clin d'œil louche, chuchotements en suspens. J'ai longuement guetté l'incarnation du péril dans les reflets des vitrines auxquelles je feignais de m'intéresser. La jalousie qui ronge la chair des êtres triomphera bientôt en une joie fière d'avoir exorcisé mes charmes. Imbécile qui croyait pouvoir conjurer ma chute. Je me suis maquillé à la cigarette et au vitriol. Douleur bien vaine. La foule poursuit sa marche débridée vers ma déchéance. Elle me nargue, les égards me sont contestés. Dans les métros, dans les bus, dans les trains, dans les salles d'attente où ils attendent ma fin. Ils viennent réclamer ma place où j'ai tant bien que mal installé ma fatigue. La crainte de représailles, justifiée par le nombre de mes assaillants, me contraint à me ranger à leurs arguments de sursitaire. J'ai beau leur donner à entendre que ma splendeur ne m'est pas imputable. Ils me donnent à comprendre que toute fatalité doit avoir un terme. Et je tremble. Alors, je me surprends à rêver d'être le paillasson qui grattera humblement à leur porte. Pour leur sauter à la gorge et leur faire mordre leur propre poussière. Mais hélas, quand bien même défiguré volontaire, mutilé par les froids, je garde les stigmates et les oripeaux d'une beauté intacte.
à laquelle seul l'amour persécuté jette encore les miettes d'un bonheur qu'il voudrait bien me soutirer. Ils y parviendront sans doute. Alors, j'abattrai mon dernier atout. L'absence. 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 Dans le sommeil centenaire du mage.